Muy pronto, en estreno. Arthur, ¿te hace bien tener con quién hablar? Mi madre siempre me dice que sonría y ponga cara de felicidad. ¿Qué te causa tanta risa? Mi vida es una completa comedia. ¿Qué obtienes? No lo creo. Cuando cruzas un Ya enfermo estamos mental hartos. solitario con una Se acabó. sociedad que lo abandona, obtienes lo que te mereces. Guasón. Muy pronto, en Cine Estelar, por ATV.